Ine jekh dad hem jekh čhavo. O dad bijandilo angleder o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. A o čhavo bijandilo ko vreme pejgamberisko sallallahu alejhi ve sellem. Pa o čhavo pučol e dade. Pazi. O čhavo pučol e dade. Phenela: O babo, Allahi le te vakere amenge sar živinđan, phenela, angleder o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Ov, phenela, babo, baro džahileti. To znači, baro neznanje ine amen. Aver verovanje ine amen. Elhamdulillah, so Allah subhanahu ve teala bičhalđa e pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Leske phena: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Rahmeti cele svetoske. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. So kerđan? Savo džahileti ine tumen? No jekh dive o Allah subhanahu ve teala dinđa ma jekh čhaja. I odija čhaj, phenela, bajro. Dok na pherđa, phenela, štar berš. Kana pherđa štar berš, me phenav, phenela, te dajake, kerel lafi pe čhave. Phenela, me phenav te dajake: Oj romnije, spremin mange e čhaja. Oj džanol soske valjani te spreminol i daj. Džanol o džahileti savo hine amen, phenela. Save tradicije hine amen, save tabijatija hine amen. Spreminol e čhaja, phenela, ko to najšukar fistanja so hine la, phenela, uravđa. Hem haravol lake bala, hem rovol i daj. Rovol, rovol but. Kana i čhaj dikhola štar beršengi, džanol: Oj mi daj, so rove ađukar but? Kaj valjani te dža? O, valjani mi čhaj te dža ko to kako, valjani te dža. Ko to kako valjani te dža. To dad, phenela, ka igrel tu ko to kako. A oj džanol pošukar kaj valjani te dža. Lol akava dad, lol e čhaja ko to štar berš. Zamislin tu akana ti čhaj ko to štar berš. Savo ljubav dinđan la, savo mangipe dinđan la, savo šukaripe dinđan la, hem kobor mangela, te lela ko dova hem te igrela ki pustinja. Phenela akava manuš, odova dive o Allah subhanahu ve teala mukhlja jekh bari hava. A pustinja sar pustinja, sa i prašina, phenela, mande. Na dikha kotar phirav, ama aljum ko jekh kaš. Počminđum te hanav jekh rupa. Počminđum te hanav jekh rupa, a mi brada, me kotora sa prašina. Hađum odija rupa, hem tabijati hine, phenela, mo čhavo, amen e čhajen te čhiva, phenela, dživde ki phuv. Allahu ekber. Dživde ki phuv te čhiva. Pa me lav e čhaja, phenela, čhivav la ki phuv, hem počminav te učharav la phuvja. A oj, phenela, dikhlja mi brada, dikha so, phenela, melali, prašinlija, hem kosol mi brada. Kosol mi brada ko i čhaj. A me učharav la, učharav la, oj dolol ma ko to vas, a me učharav la, dok na mukhlja mo vas. So znači, dok na mukhlja? Učharđum la, phenela, dživdi, hem aljum ame khere. O rahmeti Allahesko i baro, soske tu avdive isi tut čhaj. O rahmeti Allahesko baro, soske tu isi tut avdive romni. O rahmeti Allahesko i baro, soske tu avdive isi tut daj. Te ačhola sine o tabijatija angleder, sa o džuvlja bevare. Ake o rahmeti Allahesko kobor i baro, so bičhalđa palo pejgamberi o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem. Ine jekh dad hem jekh čhavo. O dad bijandilo angleder o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. A o čhavo bijandilo ko vreme pejgamberisko sallallahu alejhi ve sellem. Pa o čhavo pučol e dade. Pazi. O čhavo pučol e dade. Phenela: O babo, Allahi le te vakere amenge sar živinđan, phenela, angleder o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Ov, phenela, babo, baro džahileti. To znači, baro neznanje hine amen. Aver verovanje hine amen. Elhamdulillah.